Bâ'na ta' tao sapa sèngko' sanyatana. Engko' aropa enga' rèya sanyatana bânnè ropa sè sanyatana. Bâ'na parlo tao, yâ, sapa sèngko'? Yâ, Aji Panca Warna. Asya. Yâ. Ko' bhâkal aghuna'aghiyâ kerrès sè èparèngè kalabân ghuru sèngko' sè anyama Pamorasi, Pamortompang, Tonjong Derajat. Oh. Ngabuwâghi kerrèssa bâ'na. Bâ'na èberri'i ghuruna kerrès Pamorasi. Polè. Pamortompang Tonjong Derajat. Orang Tonjong Derajat tè mon ka engko' kana'. Ta' tao, iyâ sèngko' menjelma dhâddhi hewan lemah. Iyâ, rassa'aghi, engko' bhâkal menjelma dhâddhi hewan sè buas. Hup, Panca Warna. Patennang, Kakang. Baterrono, iyâ. Ontong bulâ èsangowè èparèngè sangkolan sè aropa kerrès Pamorasi. Nèko bân bulâ bhâkal èghuna'aghiyâ. Ngèrèng. Tonjong Derajat. Aduh, panas. Panas. Cerita yang akan kami persembahkan yang berjudul Sangkawa Kembar. Pasèra sanyatana Sangkawa? Sangkawa tadâ' laèn, Mahapatè sè cokop èparcajâ sareng Prabu Yuda. Nagara sè kobâsanè dhâng è Naghârâ Martapura. Sè andi' gelar jhughân Prabu Yuda Pratama Yuda. Sè tangguh è dhâlem paperrangan. Ngèrèng lejjhurè dâ' acara jhejjhir carèta saterrossèpon. Lejjhurè dâ' ka sèttong taman sè cokop asrè. Neng è sakobheng sè ngalèng-lèngè neng è Taman Sari, bhâng-kembhângan sè sanget asrè tor ro'om asarèdhâpan. È ka'dinto sèttong kapot otabâna Taman Sari. Panca Nala. Dayang, mara bâ'na noro' sèngko'. Engko' tèdungnga neng è sennok kapotrèn rassana ojhân. Tèdungnga sèngko' ta' nyeddhâ. Mara bâ'na noro' ka Taman Sari, Dayang. Ghustinaju Sri Ayuni. Ghi' buru mangkèn Junandalem ngajhâk abdhi dhâlem jhujhuk dâ' ka Taman Sari è bâkto malem. Karana manabi bâkto malem panèka ta' èkèngèngaghi asèra, tako' andhâddhiyâghi panyongkan mongghu dâ' Junandalem, Ghustinaju Sri Ayuni. Engko' èstona jhujhuk dâ' ka Taman Sari, engko' enjâ' ta' mandhiyâ. Engko' ghun matennanga pèkkèran, karana neng è sèttong kapotrèn sèngko' ta' tennang. Salanjhângnga sèngko' kèr-pèkkèran, Dayang. Ngaèmodhi pasèra Junandalem Ghustinaju Sri Ayuni. Iyâ, sapa polè engko' mon ta' kèr-pèkkèran adâ' ka bhâkal. Karana sèngko' cè' abiddhâ abhâbhâkalan. Apa sèngko' ngoca'a dhibi'? Apa sèngko' nabârâ dhibi' kaangghuy akabin kalabân Ka' Mas Yuda Kusumo? Dayang. Ghustinaju, tartèbèpon lo panèka sè sapantessa dâri pacangan lakè'. Dayang. Orèng sè palèng bhusen tadâ' laèn orèng sè tos-antosan. Malar moghâ sè èantos andi'â pèkkèran ta' sampè' aco-ngoco dâ' ka sèngko' bhâkal. Èkarasan kalabân sèngko' rabu ongghuwân jârèya Ka' Mas Yuda Kusumo. Ka' Mas, panèka Sri Ayuni, Ka' Mas. Rassa kerrong dâ' panjhennengngan rèng patot. Èpajhâjhâ' Ka' Mas. Kantha sapè ècangcang ta' ènomè, Yuda Kusumo. Adhu, èmot Ghustinaju jhâ' kantos kadhi ka'dinto. Ampon èmot Ghustinaju. Èka ngajhâk èka mèmpè rèng patot. Kaulâ ngalèngsang torè tomonè. Nyabâ' cella' è lamari kaca. Oh, ajhât celleng lamari bessè, Ka' Mas. Bilâ mella' paddhâng è mata, bilâ mendem paddhâng è atè. Bilâ mella' paddhâng è mata, bilâ mendem kaulâ paddhâng è atè. Ka' Mas, panèka Sri Ayuni, Ka' Mas. Wa' kalambhi biru popos, Ka' Mas. Wa' èsekot ngangghuy ghunthèng pato'. Mon jhânjhina mènta entos. Ètos-entos Saporanaèpon katon, Ka' Mas, jhâ' dus-todus panjhennengngan, karana pon bhâbhâkalan sareng bhâdhân kaulâ, Ka' Mas. Bilong-mèyongan monyèna koca'na, Ka' Mas. Bilâ kangko' ajhâmlaghi. Karè kaulâ èman, torè jhâ' nyarè orèng laèn. Jhâ' ko'-tako' karè adhânte', karè adhânte'. Rèng sè ghântheng salèrana, ma' terro èntarana, èntarana. Torè kantowan, Ka' Mas. Dinaju èmot, dinaju. Manabi Junandhâlem asola tèngka akadhi ka'dinto, abdhi dhâlem terro abhâkala jhughân, dinaju. Iyâ ta' arapa mon bâ'na la bâdâ alamar. Mara bâ'na nyoprè. Abhâkalan, Dayang. Èngghi abdhi dhâlem terro abhâkala Pa' Mas è, dinaju. Oh, mon la rajina orèng ella, Pa', rakana orèng jhâ' kantos ka pacaran. Mon la andi' raji, karana bâ'na bisa èkennèng koca' odi' perusak rumah tangga orang, Dayang. Ghi manabi ta' paju ka sè bhujangan tekka'a lakèna orèng anapa? Torè Ka' Mas è, kanto Ka' Mas è, kaulâ semma' è. Ah, Ka' Mas è ko. Ha. Ma' terro kaulâ mètonga, Ka' Mas. Mètong sèttong sampè' 100. Ma' terrona kaulâ alongnga, alongnga sè ghântheng. Dhika sèttong ma' sè èantos, sè èantos. Dâlem atè cè' kerrongnga Ka' Mas, panjhennengngan sèttong sè èantos rèng sè patot, patot. Dâ' emma Ka' Satroyo, rot, ya. Yo, kesinian, yo. Ka' Mas, torè kantowan, Ka' Mas. Mellè corèt bârnana potè, sè bhunter lako èlang. È lèrèk torè. kantowan, yâ, Mas. Sè lanjhâng ghâruwa perrèng, sè pandâ' èkoca' talèka'a, talèka'a. Along-polong la bânnè grup Leges, rassana senneng tadâ' padâ. Sè peddhâng bânnè orèng laèn ka emmas. Mon padâ endâ' ta' kèra apèsan ka emmas. Rèng sè ghântheng Yudha Kusumo. Bâdâ SMS nomer bâru, bilâ èbâles ngoca' sala kirim. Jhâ' cèk-lèncèk, mon jhât nèser sè ghântheng ollè ta' bellis panjhennengngan. Torè jhâ' nyarè laèn, jhâ' nyarè laèn, rèng sè ghântheng. Mas. Andhâna ètalarana, ètalarè tako' pecca' rèng ghântheng. Mangkana èntarana, èntarè kaulâ, tako' ta' èsapa sayang. Nèka kaèna salaghi polos ka emmas. Kan polos marghâ ta' marè, ta' marè. Jhâ' nyarè laèn, kaulâ pon tombu ngantos. Kaulâ ngantos, torè pèkkèrè, torè pèkkèrè sè ghântheng. Kadhi ponapa, Dinaju? Èmot ajunan, Dinaju. Karana tèngkana rèng binè' panèka sakonè'. Manabi sola tèngkaèpon ajunan èkabâi-kabâi, èatorraghi dâ' Ghustè Prabu Yudhanegara sè ngobâsanè neng è Martapura. Tanto bisaos ajunan bhâkal èpaburung sareng bhâkalèpon. Manabi sè la tèngkaèpon ajunan èparèngaghi onèng èkabây-kabây èfitna dâ' rama'èpon, ta' jhâ' bhurungan ajunan èdukanè. Bârinna, Dayang. Mara bâ'na noro' sèngko'. Sèngko' nyarèya kabhâr sanaos ta' sacara langsung dâ' Ka' Mas Yudo Kusumo. Apa Ka' Mas Yudo Kusumo jhuru nemmo bâbinè' laèn sè lebbi raddhin dâri sèngko', Dayang? Tinaju, manabi tadâ' buktè ta' kèngèng ngaghungè sangka'an kadhi ka'dinto karana nambâi dhusa. Sasaèna ngèrèng, ajunan sanaos alomampa dâ' kadhi pabisaos, sanaos mèyosa ka Karaton Martapura kaangghuy mangghi'i bhâkalèpon, abdhi dhâlem siap kaangghuy aladhin ngèrèng jhurandhâlem, Tinaju. Mon bârinna mara bâ'na noro' sèngko'. Sèngko' nèngghuwâ kabhâr sè sanyatana. Arapa engko' sè la dibâsa enga' rèya ghi' ta' èpanèka, Dayang? Ngèrèng, Tinaju, abdhi dhâlem ngèrèng ajunan dhâlem. Sèr-kèsèran obi mani. Mellè mènnya' bân bâjina, karep-karep tènangis, bilâ enga' ka jhânjhina. Sampèr sarong jhâi' bola-bola. Mon mènnya' nompa' kapèla. Kerrong bâri' mola, bilâ enga' rassa ta' kola. È nalèka Raden Yudo Kusumo ampon èkasokanè sareng rama'èpon Prabu Yudonegara sè ngobâsanè neng è naghârâ Martapura. Saèngghâna Raden Yudo Kusumo ampon bâdâ neng è kamar kapotrèn Martapura. Salerana tettep èladhin sareng jurulatinèpon akadhi panakawan Batro Noyo Nasora. Nasor. Lumampaèpon Raden Yudo Kusumo akadhi pancer salendra sagomis kalon lumampaèpon. Dhâghâng Badronoyo nasora labân. Saori. Iki dalem-dalem kantor ati. Engko' dhika dhuli dâteng. Kaulâ andi' parembhâghân, parembhâghân. Tolos, Dek. Ayo, dhika nako' dâteng, nasora jhughân kalabân bisa, bisa. Allah, tolè. Para bapak sareng ebu-ebu. Ta' langkong kaulâ nyo'on sapora, saèngghâ bâdâ kasala. Kong-langkong dâ' tuan rumah sakalowarga. Ayo, Cong. Dâ' sadhâjâ para rabu ta' langkong nyo'on sapora. Dâri bângèt kaulâ pangaonèngan anyo'ona sapora. Ayo, Alè', ngèrèng raddhin bâ'na bân sèngko', malar mandhâr sala moddhâ. Ayo, Lè', yo. Ayo, ayo. Adâ' la. Adâ'. Adâ' la. Ca'na engko' ghi' jhâu parjhâlânan, Ka'. Anjir, apa la, Lè'? Arè dâmma arè? Hah? Dâmma? Iyâ, engko' bân ngèrèng raddhin ka sokona raddhin. Sapa sè nangghâ' arè? Hah? Sè nangghâ' engko' bi' bâ'na sapa? Bâ'na terro kennal lagi, ya? Terro kennal la. Pak Pasèra raddhin? Pak Mas E. Oh, Pak Mas E. Èngghi, èngghi, èngghi. Oh. Èngghi. Èngghi, èngghi. Bâ'na kennal ka Pak Mas E? Boh, ma' ta' kennal. Iyâ. Boh. Bâ'na kennal, Ma? Kennal ka Pak Mas E? Oh, nangalè jârèya bhârâ', Rama. Mon ko' kennal molaè ghi' kana' ko'. Iyâ, kennal bâ'na? Oh, kennal ka Pak Mas E ko'. Bâdina, Pak. Oh, iyâ, Lè'. Kanca karèt bâ'na? Ah, kanca molaè ghi' kènè' sampè' satèya pagghun kanca Pak Mas E rèya. Iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Kennal dimma bâ'na? Hah? Kennal dimma? Iyâ, kennal neng è rong-lorong, lho. Oh, iyâ, iyâ. Orèng kennal rè. Ta' nampèk è bengko-bengko, ta' nampèk è dimma-dimma, ya rong-lorong kennal, ya kennal. Saompamana èolok dâ' iyâ, bâ' bisa, Pak Mas. Ah, ta' bisa, ajâ Pak Mas, bân. Coba olok. Oh. Olok. Nèng ka mangolok ghâbâna, Pak. Ta' langkong dâ' Pak Mas, bhunten ghulâ terro kennala. Sabâb molaè dhimèn sampè' mangkèn nèka ta' onèng kennal. Ta' kèra kalowar, jâ. Ta' kèra ongghâ, jâ. Hah? Ya, jârèya rèya. Bârâmma? Turun, turun, Bapak Mas E. Oh, iyâ, ongghâ. Bâdâ Nasora bân Nasuri terro kennala. Rèya, ra. Toron-toron, Bapak Mas E. Bâdâ rama Nasora bân Nasori terro kennala. Nah. La, la. Cara jârèya. Iyâ, parkara ta' ongghâ dâ' enna' dâri bârâmma. Apa jâ, tanjâna bermusuhan, bermusuhan. Apa? Engko' buru enga' ya, engko' buru enga' ya, engko'. Hah? Engko' buru enga' bâdâ SMS ghellâ'. Iyâ, iyâ. Ghi' bâri' bâdâ SMS ka engko' dâri bhisan lakè', ra, dâri bhisan lakè' Haji Fauzi. Haji. Sareng Hajah Halilah. Bhunten, Pak? Iyâ, teppa', Lè'. Haji Fauzi. Haji Fauzi. Oh, ta' langkong dâ' Bapa' Haji Fauzi panèka manabi ghi' bâdâ è ka'dinto, manabi bhunten kaulâ kan ampon kennal. Sè parlo kennal èngghi rama alè' sareng raddhin ka'dinto. Ya, iyâ. Sabâb jhughân Bapa' Nodin sareng Ibu Busia. Sè seppo nèka, sè seppo. Oh, iyâ, iyâ. Nasirun jhughân Ida. Èngghi. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Strip rawas dâri bhisan lakè', Bapak. Sampèyan kan kanca kaulâ sè nyama Pak Mas E. Waduh, ma' la rajâ kana', Pak Mas E. Lah, èngghi, èngghi. Èngghi. Ah, panjhennengngan sareng Nasora kaulâ, Nasora kaulâ. Ta' nampèk è attas panggung manabi apangghilân jhâlân parèngè polè, ghi. Èngghi. Dhâddhi panjhennengngan nèka molaè mangkèn nèka naga rupa parawas. Dhâddhi tantona kaulâ sareng panjhennengngan èkaonèngè. Manabi apangghi rong-lorong, sapa'aghi kaulâ. Èngghi. Tapè manabi apangghi rong-lorong, songka' ghâllu cara nèka, Pak, nèka. La songka' ghâllu. Bhunten nèka. Kan ta' èpangghi manabi ta' songka'. Kakak solid. Maaf, maaf, engko' maaf. Maaf. Kakak solid. Mon ta' èpajhu songka' kèya ko'. Maaf, teppa', Pak Mas E, bilâ sè ngonyor ghânèka Nasori. Mangkèn, Pak, anu, Pak, kaulâ sampèyan bâdâ sè kaloppaè. Amolaè ghi' lancèng panjhennengngan alabâ-labâ bârâmpa kalè ka mangkèn, Pak? Mana molaè ghi' lancèng ka samangkèn labâ-labâ sanapa kalè? Sakalèyan, nè. Wah, Pak Mas, iyâ kèna. Dhâddhi ta' padâna kaulâ. Kaulâ ta' labâ-labâ sakalè. Dhâddhi bilâ ngonyor ghânèka sèrana Pak Mas E, ghânèka Nasori. Tapè ghânèka bânnè insinyur, ghânèka roto. Kaulâ sè butak nèka bânnè insinyur, Pak. Tobuk-tobuk naè' nyèyor kaulâ, Pak. Tobuk-tobuk nyèram bâko molaè ghi' kana'. Nyèram bâko molaè ghi' kènè'. Dhâddhi saompamana panjhennengngan terros akaluwarga sèttong, nèka pateptep dhunnya akhèrat sampè' panjhennengngan. Èngghi. Sarèna panjhennengngan ampon mangkèn tekka hajhât nangghâ' rukun parawas. Bhunten kaulâ ta' langkong anyo'ona otabâ mènta tolong ngèjhung mon tekka salarap lè, Ka'. Ya, èngghi, Pak. Malè padâ mèlo, mana? Ghi kalangkong dâ' ka Pak Mas E. Oh, èngghi. Maaf, ya, Pak, maaf. Hah? Èngghi, Pak. Kalangkong. Ka kaulâ. Èngghi. Gendhing napa, Pak? Gendhing napa? Oh, ngèrèng anu ghi, kasokanna. Ta' langkong dâ' raddhin, kasokanna Pak Mas E nèka, mènta'a gendhing kasokanna, nah. Hah? Bâ'na ka Pak Mas E, kenal. Ka Ibu Mas E, bâ'na. Èngghi, Bu. Ah, Bu. Pola mè' lebur ka mano' keteran, pola mènta'a perkutut panggung. Oh. Perkutut panggung, Pak, panjhennengngan, Pak. Raddhin ghânèka pon mabâdâ. Mènta'a gendhing perkutut panggung. Ah, bagus, bagus. Jhâ' raddhin pabâdâ. Wuh. Jâ, yâ, kaso. Mara molaè sè narèma pangèsto dâri Pak Mas Ir. Èngghi. Ah, ta' langkong dâ' bhisan lakè'. Manabi bâdâ è ka'dinto ta' langkong ongghâ. Nèka Pak Mas Ir pon bâdâ è attas, pon. Bu' Mas Ir polè. Bu' Busian apa nèka? Ampon kaparang jhâman mangkèn, jhâman mangkèn. Saur, saur. Bânnya' rèng-orèng, bânnya' rèng-orèng ngobu mano', mano' kètèra. Arapa kok, kok, kok? Ma' kènè'. Pamonyèna ako. Hei. Senneng ongghu, Bapak Mas. Èparèngè tekka. Wa' mano', mano' sè lancèng, mara bâ'na dhuli ngorto. Lancèng. Warto, Kak. Mara lancèng bâ'na ngorto. Mara lancèng bâ'na ngorto, ma' ollè senneng Bapa' Mas. Adhu, rèng sè molja. Mano' sè lancèng. Lancèng. Bapa' Mas terro ngèdhinga. War katok, war katok. Walo, walo, war katok. Pamonyèna ako. Sapa, sapa orèng? Bapa' Mas. Sè ta' nèser. Atè senneng, tadâ' èngghâ. War katok, war katok. Dhu, ngèdhingngaghi. Ngèdhingngaghi mano' sè lancèng, mano' sè lancèng. Pamoyina mano', mano' sè lancèng. Man sapa orèng sè ta' senneng? Rowa bâdâ, rowa bâdâ, syuting Duta Media. Adhu lancèng mara amoji, adhu lancèng ngorto polè. Kalako, Pak Mas, kalako. Sè saè manabi ta' bânnya', sè sakonè' sè saè. Mator sakalangkong. Mator sakalangkong sadhâjâna. Pamondhut pon èparèngè sanaos sakejjhâ'. Batronoyo. Èstona bulâ bilâ apangghi kalabân Pak Mas bhunga tadâ' padâ. Bhunga, Di. Tapè bulâ bilâ enga'. Èngghi. Dâ' ka masalah kadhâddhiyân sè tèbâ dâ' ka bulâ. Loh, bulâ rassana tèdhungnga ta' dhuli nyeddhâ, Kakang. Tinggal, tinggal pasabbhâr. Amèmpè bulâ sabbhân malem. Amèmpè pasè. Amèmpè bhâkal dâteng bhâi. Ka'dinto manabi bhâkal ponapa sampè' panjhennengngan ka'dinto asopenna ka'dinto, berarti ka'dinto rapet hubungan ka'dinto, Din. Oh, tapè bulâ tako' sè ngoca'a dâ' Kanjeng Rama, karana Kanjeng Rama salaghi padâ dhâbuna kaangghuy manèka. Ta' pan-ponapan panjhennengngan jhâ' kantos neggur dhimèn. Langkong saèpon Kanjeng Ramaèpon panjhennengngan kaangghuy aparèng onèng. Tinggal la ngalaè panjhennengngan. Mè' pola bulâ èsoro abâli dâ' ka Mandhâpa Agung. Èngghi. Mè' pola bulâ pon èpakabina. Rasaèpon ra'-cora' Junandalem ka'dinto sa'at mangkèn ponapa bulân bhâghus tantoèpon èpanika'a. Oh, ghâ-moghâ mara aghânèka. Èngghi. Dhâri anèka bulâ terro tèdungnga karana bâktona malem. Adhu, asarèna ngèrèng, ta' pan-ponapan manabi Junandalem ka'dinto istirahat, ta' pan-ponapan. Tèdungnga bulâ. Ompamana pon pajhâr bulâ jâgâ. Tantoèpon teptep Junandalem ka'dinto sareng nasora kalabân nasori ka'dinto teptep èbhungoè Junandalem. Èngghi, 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 èngghi. Ngèrèng ka'dinto, Raden. Jhâ' bâng-tembhângan sè nyaman bulâ terro tèdungnga sakejjhâ'. Èngghi. Èngghi. Tinggal èparèngana. Kerrès, karana nèko sangkolan dâri ghuru, èkabhântala kalabân. Èngghi, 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 èngghi. Mon amèmpè ma' ollè ta' nabbhi ghuru amèmpèyan sè ta' patè bhâghus. Èngghi. Èngghi, èngghi, èngghi. Arèya, Cong. Èngghi, èparèngana napa, Ma'? Anglèng 10 wiki. Raddhin malè sè nyaman, Raddhin. Bârâmma sè bisa kas rowa? Asarèn èngghi, iyâ, asarèn cepet. Wah. Sakalangkong Pa' Mas kaulâ mangkèn masarèna Raddhin Pa' Mas kaulâ. Malar moghâ Raddhin kaulâ Pa' Mas dhâpa'a asarèn Pa' Mas èrèng sè molja. Raddhin molaè asarèn. Kaulâ lebur ka pangèstona Pa' Mas, kaulâ senneng ka pangèstona. Panjhennengngan sabbhâr, tadâ' padâ, dhu, Pa' Mas, rèng sè parjhu. Kellar nangghâ' rukun prawas, rukun prawas pas Pa' Mas. Ponapa panèka èssona sè sommar mèso, dhu, adhina potri cantik Pa' Mas. Raddhin ampon asarèn, Ma'. Asarèn. Oh, anu, Lè', lampu patè'è, Lè'. Lampu rèya mon ta' èpatè'è rèya, apa ra nyamana, ngala' sèmang rebbhâ bhâi. Ah. Patè'è, yâ. Ah, marè patè'è la. Iyâ, bengkang bân pas dhâddhi bârâ', bengkang dhâddhi bârâ'. Serrèna dhâmar otabâ lampu la matè la kabbhi. Arèya Raddhin la asarèn. Asarèn. Bâ'na bân sèngko' toro'. La èngghi. Ma' Ayo, tèdung. Tèdung. Wanti Wanaspati. Aji Panglimon. Aji Pangsehat. Serep. Serep. Menurut okarana, laporanna sagarang-sagar. Raden Anom Yadong Kesumo, saktè marghâ andi' bu-ambu. Andi' kerrès sè anyama Pamor Tompang, Pamor Rasul, Tonjong Derajat. Raden Anom, cora'na asarè pandhita. È dimma kerrès Pamor Tompang, Pamor Rasi, otabâna Tonjong Derajat? Masè è kabântal. Jârèya sè dhâddhi lang-alang. Tapè sèngko' andi' rencana kalabân kerrès arèya sè bisa ancor bâ'na odi'na. Arèya kerrèssa bhâkal èkala' kalabân sèngko'. Kamatèyanna bâ'na Yadong Kesumo la bâdâ è adâ'ânna. Yâ, engko' bhâkal lanjhunè dâ' ka senneng kapotrèna Dewi Gita Ayu. Dâlem kabâdâ'ân asarè. Posaka mènangka sangkolanèpon dâri ghurunèpon, èpondhut sareng Mahapatih Sang Nyawa. Mèlana kèrèng ajunan bhâkal èajhâk kaangghuy nejjhuni acara jhejjhir carèta saterrossèpon. Nejjhunan dâ' senneng Potrèn Martapura. È nalèka Prabu Yuda Pratama Yuda sè andi' gelar Prabu Yudhanegara aghun sareng rajhièpon sè kasebbhut Dewi Gita Ayu mènangka sellèrèpon.